Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Adilung Saip Kumar Lapen donor ang Bong Delhi along Mai Kangni. Pai ingkora pliar ni adap tomon arwe kethea jog di furong sepi penangan ahemarit kena hok. Kai Kerala jog Karbi owe kimia tum hidia so kachutikia site tene bom tanglo. Kardom nili Karbi birta thanbang samidurmi bepi nonar jikta birtang ton pen. Karbi Anglong kaching thura puta kachathan lapen kachapare chi aphan pai ingkora ketham arni New Delhi along donor penisia mai phapon. Donor pen ke phala pen vigyan bhavan along ke padu RD ke doa mai along Karbi Anglong kaching thur aputhak ching mai ching saipon. Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary Joyshri Dolagaputi Sopi pen mai pang cheng che prang donor a Secretary N Verma aphan Karbi Poho PC man peng pipon. Mayalong Secretary CM Taro Pencheng Lok PWD Irrigation Highway Sai Phuak Pong Atum Chatong Dun. Pai ingkara pliada por pai plia por malam dipurong sepi atalong men tomon arwe tepi kewang ajok hemrit birbitung lapen hemkarche ahor mukana hoga birta kat news alok nangle. Dipurong sepi atalom pai ni pai ingkora pli arni ada por pai plia por malom bong tukang tutak tak arwe tomon kethek kewang ajok rong sepi angkang penangan hemrit biribitung nahoklo rihing ame akrab aphan thengpi kebab ajok rong sepi angkang rihing ame birtakatok aporanta awelang rong sepi angkang kaparlo mentila rong marjong ajahak hem Thengpi arong kebab ajok monit apran dam chui jonglo bonta kopai ke me ajoini laso kisung pen pran mui abang jok chidlo akile arwe ke the ajok Difu Gov Boys Higher Secondary School Patua Klam Difu Town Committee Panbury Highway Adim Lang Inglum Pontu West Karbi Anglong hawar anatu botora porb ateng pen pachaton dunsi sai kachutiki aradatum ametang ahidia long sok ag aphan pura do desang se saidilo sai kachutiki aradatum aphan mate sok kachutiki pulote arwe ke jangke akenang sot lapuson sipining setame apora ten pen arwe jangde api hidia jo sai kachutiki aradatum hai ke bai do desang se si ke claim thekpon long ajhak atum ke chainong pensi bailo la pentangka do mochot atum ke tractor pensi bailo aprang si hidiali bui pen api langoi pen pasur thupo api thu mui pen wung thupo la so api sok arong epo la son si hako pen ta sok kachuti kia sai nang klem bomlo la pen awe owe wang bomlo bon sata menon ke kai Kerala ajok ongdung aradatum sai kachuti kiji aphat aning hang wang vedetsi akaprek asai si claim rinti halapu sarkar ahin penta ador ke jum hek asang ke jorpon asai kepado pen ajok rat atum non ke kaslet mate sai kachuti kiji aphat aning hang wang velo puta chethan rinti lasila puson pulote arni ilitu mahawar sai kachuti kiji asai nangwir denchima baithalang so pen Jason hi report Kat News. West Karbi Anglong District Number 5 Rongkang MEC Constituency Ahoy Pen Nagaon District Longjap Panchayat Ahoy Adak Dolong Mesen Kavea Jok Hadak Kedo Tebok Terai Aradatum Kisung Kachachak Nang Kidamtang Congress Sarkar Sing Terot Rongkang MEC Dobomohot si Bangso Dolong Kimrang Ponlo Bonsetami Bangso Dolong Kimisen Kavea Jok Hadak Kedo Tebok Terai Arad Kisung Chachak Nanglo Lanchota Kalilang Lo Charlie Au Sumaratum School Kidam Kivang Sungpik Anlo puta birta kirip dama hot nang chithandun rinti bonsedame non BJP Sarkar lo lapen ke Rongkang MEC ta chelar tu etlo poriborton pu ajok si radatu BJP a Sarkar padu lo lasinon BJP Sarkar Council kachari along mati Rongkang MEC Horen Singbe bangso dolong Kimrang Tujima pusi hadakido aradatum chonghong rintilo baithalang so pen Jasoning hi report Kat News ekdam kampur goi pai sob pine jabo pare no bosor hol ei singteroni em thakunte e banaise acha dukho araikho hisab naya bod manu pothar dinat tu aru khetir omoy tu ba
বহুত মানুহ এফালে হাজাৰ এই দলংখনৰ কাৰণেহে অসুবিধা এবাৰ মানুহ কিবা পৰিছে নেকি আগতে পৰিছে 2জন 3জন মান হ'ল এজন মৰিছে নেকি পানীত পৰি এজন মৰি আৰু এইপিনে নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট Berita bangkela pon sekang ton iglo lang ing bom thakat news channel domi thakme kurwang thu